Ohin marka istória foun ba Timor-Leste, hodi luta hasoru injustisa ne'ebé governu Austrália pratika hela ba mina Timor iha fronteira marítima. Manifestasaun boot ne'e hala'o iha Embaixada Austrália nia oin, husi intelektuais no sidadaun timoroan, ho objetivu atu hetan fali direitu ne'ebé durante ne'e Timor-Leste lakon. Segunda afirmasaun, boot tebes, povu Timor marka ne'e, ba defende ninia direitu, ninia soberania, ninia rikusoin. Portantu, uluk ita liberta rai, afirmasaun boot, mak ohin ita livre husi okupasaun Indonézia. Mas atualmente, Austrália sei okupa ita-nia rai. Ita sei sai hanesan fali rai ida ne'ebé okupadu husi rai seluk. Portantu, masa, asaun populár pasífiku ne'e, forma ida di'ak liu iha mundu, para atu hetan nia direitu. Se ohin ita la konsege buat ruma, signifika luta seidauk hotu. Tenke kontinua nafatin, ninia porsaun, ninia frekuénsia tenke boot liután. Porque laiha dalan seluk, mundu agora, ninia luta di'ak liu maka mobiliza populasaun, halo asaun pasífika. Pasífika, labele halo violénsia. Portantu, ha'u fiar katak asaun sira-ne'e halo beibeik, beibeik, mundu sei haree, i ema ne'ebé maka ita kontra, sira sei hakru'uk ba lia-loos. Lia-loos maka sei manán. Manifestasaun ne'ebé envolve entidades barak iha Timor-Leste ne'e, hodi mantein ezijénsia ba delimitasaun fronteira marítima. Diferensia dalan ne'e demokrasia ida, maibé la'ós katak obstákulu ida ba atu atinje objetivu. Buat ne'ebé iha akontese ne'e, diferensia mekanizmu de'it. Balun karik lalais liu, balun neineik liu, balun tenke hamutuk, balun tenke ketak, maibé prinsípiu ne'e mak ida de'it. Hakarak buat ida justu ba povu Timor-Leste. Tanba ne'e ami hanoin, movimentu ne'e rasik mós hanoin hela katak ohin movimentu kontra okupasaun Tasi Timor organiza eventu ida ohin hanesan ne'e. Ita konvida ema, grupu hotu-hotu tama iha laran. Tanba ita hatene katak forsa ida akontese bainhira ema hotu-hotu bele iha laran. Se ema rua de'it mak iha laran, movimentu ida-ne'e nunka mais sei forte ida. Austrália nasaun demokrátiku ida, nasaun ne'ebé hanorin demokrasia fatin barak, sira tenke respeita manifestasaun ohin loron, espresaun de demokrasia povu Timor-Leste nian. Movimentu ida-ne'e, movimentu sosiál ida ne'ebé mai husi povu Timor-Leste nia hakarak. I Austrália, governu Austrália tenke haree ida-ne'e hanesan ezijénsia demokrasia ida ne'ebé akontese iha rai viziñu ida. Oras ne'e Timor-Leste iha ona ekipa ida ne'ebé lidera husi Kay Rala Xanana Gusmão, hodi diskute determinasaun fronteira marítima ho governu Austrália. Ekipa kobertura hato'o reportajen.